Bonjour, je suis Anne-Julie de Sage Hypnotrance. Bienvenue dans notre nouvelle vidéo d'Hypnotrance Investigation, votre porte vers la découverte de soi et des mondes invisibles. Pour suivre toute notre actualité et nos prochaines investigations, pensez à vous abonner à notre chaîne YouTube en cliquant sur la cloche. Sachez que toutes nos investigations sont conçues spécialement pour votre bien-être et votre compréhension personnelle. Et pour vous aider à aller encore plus loin dans cette quête personnelle, nous vous invitons à télécharger gratuitement un PDF en lien ci-dessous. Celui-ci vous permettra de reconnaître et de surmonter les défis invisibles auxquels vous devez faire face. Alors, prêt à commencer votre transcendance ? Et maintenant, à mon 3, tu vas aller sur l'apnée du sommeil. 1, 2 et 3. Ouais, Décris-moi, qu'est-ce que l'apnée du sommeil? je vois quelqu'un qui, en fait, pendant son c'est même déjà dès la phase d'endormissement et c'est tout le long du sommeil, va avoir des cycles respiratoires, hem, très, très faibles. C'est-à-dire que le nombre d'inspirations par minute est très faible. Ça peut être, il peut respirer que 1 à 2 fois et ça, des fois et ça, même sur, 1 heure, heu, faire beaucoup ou sinon beaucoup de pauses en fait, ouais et ça réduit ton nombre, de cycles respiratoires. Alors, c'est quoi les facteurs, Anne-Julie, déclenchent qui, on va dire, qui créent ces apnées du sommeil? Alors le 1er que je vois, ça va être, du surpoids et de l'obésité. Ça peut être aussi, genre des personnes qui, ont des fois des petites déviations, soit au niveau de la trachée, soit au niveau du nez pour respirer. D'accord. Je vois d'autres facteurs comme, après ça entraîne des pauses respiratoires, mais quelqu'un qui boit régulièrement, mais c'est induit par d'autres facteurs comme l'alcool ou certains médicaments, en fait, qui peuvent créer des pauses respiratoires. Mais quelqu'un qui fait de l'apnée du sommeil, normalement sans ces facteurs, ça peut être, du surpoids et je vois un comme si au niveau de l'inconscient, dans les récepteurs, je vois le corps qui est tellement fatigué que du coup, il en oublie de Oui. comme s'il avait un oubli de respirer, ouais et je vois des personnes qui, du coup, pendant leur phase de nocturne, de sommeil, heu, peuvent se réveiller parfois en sursaut parce qu'elles vont avoir l'impression d'étouffer. Il va Mmh. y avoir un manque d'oxygénation, en fait, du corps. Et ça, elles vont le ressentir et c'est comme des sensations, d'étouffement et ça doit les alerter que dans le corps, la respiration et l'oxygénation se passent mal. Hem et comme il y a une mauvaise oxygénation, je vois des personnes quand elles se réveillent, si elles en ont pas conscience, se réveillent mais très fatiguées, comme si elles avaient beaucoup de courbatures, alors qu'elles ont l'impression d'avoir dormi, toute la nuit, tu vois? Si elles ont pas eu Oui. ces phases de réveil. Et ouais, très, très fatiguées, courbaturées, en fait. Comme si elles avaient fait du sport, ou comme si elles étaient passées, ouais, qu'on leur avait pas broyé les os, mais c'est presque ça, en fait. Et je vois, c'est une fatigue comme ça qui s'installe et ça aussi, ça doit alerter. D'accord. Et qu'est-ce qui se passe, on va dire, dans le physique lors de ces apnées sur le corps? Est-ce qu'il se passe autre chose? Est-ce que ça génère autre chose, ces apnées?
Non, je vois surtout la circulation, l'oxygénation et c'est comme si, je vois au niveau des hémisphères, tu vois? Les Au niveau instinctif, tout ce qui est inné, hem, comme si ça se connectait moins bien aux aux poumons quelque part et à tout ce que ça déclenche comme réaction, motrice pour pouvoir respirer et ça, c'est tout au niveau inconscient, au niveau inné, en fait et je vois qu'au niveau, cérébral, heu ce fonctionnement-là est moins éclairé. Alors après, tu prendrais une personne, tu vois, tu regarderais, comme si tu la passais au microscope, quoi, quelque Mmh. part, en imagerie aussi. Hem, En fait, quand c'est déjà bien ancré, bien avancé, donc ces zones, en fait, de respiration qui sont innées s'éclairent moins bien et les réactions derrière, heu, moins efficaces et même, absentes parfois et ce que je perçois, c'est qu'au bout d'un moment, c'est que les zones aussi, hem au niveau cérébral, diminue parce qu'il y a une même si le cerveau est préservé au niveau de l'oxygénation, parce que c'est une zone vitale, hein, tout comme le Ah bah, cœur, oui, la voilà respiration, oui. et donc le cerveau est protégé, mais néanmoins, je vois que certaines zones, en fait, s'éteignent par manque d'oxygénation. Et dans le temps, si ces personnes-là ne sont pas, par exemple, appareillées ou, il n'y a pas une espèce comme une rééducation, au niveau de la Mmh. respiration et au niveau neuronal, cérébral, je vois. Heu, il y a des zones, cérébrales qui, s'éteignent ou comme se nécrosaient ou disparaissent. Les neurones, en fait, ne sont plus stimulés et du coup ne vieillissent mais ne sont pas reproduits. Il y a Oui, pas il y a pas un une renouvellement. non et du coup, ça peut entraîner des pertes de mémoire, des troubles cognitifs aussi, certains, déficits aussi dans les membres. Comme si les réflexes en fait, eux aussi avaient du mal S'endormait. à ouais, s'endormaient, exactement. Mmh. Mais avant que ça en arrive. Là, je vois quand même d'autres facteurs qui annoncent. Oui, je pense qu'il y a quand même des alertes. Oui, Et pourquoi, Anne-Julie, ces apnées, elles sont présentes uniquement la nuit? Pourquoi la nuit et pas le jour? parce que le jour, tu as conscience de ton corps, de ce qui se passe. Hem, la nuit, le corps se met au repos. Il y a toute cette vigilance, toute cette attention qui retombe. Donc la journée, c'est, si tu veux, si tu fais une apnée, tu as du mal à respirer, tu tu vas créer d'autres enfin, je sais pas comment dire. Si tu as une apnée sans autre facteur respiratoire, tu vas le sentir enfin, tu vas le sentir, tu vas pas forcément le sentir parce qu'il y a une part de toi de vigilance qui est active, tu vois ce que je veux Oui, dire? Que tu n'as pas la nuit, en fait. Tout ton corps est en repos. En fait, toute cette partie consciente, toute cette vigilance se met en veille elle aussi oui, oui. pour se reposer. Donc c'est pour ça qu'il y a pas cette attention-là et que, je vois des personnes qui même ont du mal à s'endormir parce que quand elles s'endorment, elles ont l'impression qu'elles vont, avoir du mal à respirer, vont peut-être s'étouffer et au départ vont avoir peut-être tendance même à, en allant se coucher, à se mettre le plus, en position assise possible. D'accord. Est-ce qu'il serait possible de se débarrasser de ces apnées? Ce que je perçois, c'est vraiment enfin, de toute façon, il y a un appareillage qui est obligatoire et qui change vraiment la vie des gens. Oui. Parce que Beaucoup je s'en vois plaignent quand même de cet appareillage, c'est pas pratique, hein, c'est pas confortable, c'est quand même limitant. c'est c'est un temps d'adaptation. Il y a des personnes qui auront du mal et en fait, c'est de se dire, au bout d'un moment,
se dire: «Bah, soit j'ai cet appareil qui limite et qui est peut-être inconfortable» et le temps de s'habituer aussi, et des personnes qui refusent aussi de s'habituer à ça parce que quand, une personne est appareillée pour dormir avec son conjoint ou sa conjointe, c'est Compliqué. comme une barrière, en fait. Ils ont l'impression de mettre une barrière, qu'il y a quelque chose qui change et ça met une distance avec l'autre et c'est vraiment on va dire ça quelque chose, si c'est au niveau du couple que ça bloque, d'avoir une discussion, une ouverture par rapport à ça. Ouais. Heu, voilà, d'échanger dans le contact, peut-être différemment, hem et puis, s'habituer. Parce que je vois des personnes qui prennent l'habitude et du coup, sentent un véritable changement. Après, je vois en fonction, ça peut, peut-être des fois s'améliorer ou s'aggraver en fonction des personnes et des symptômes et du coup, dès qu'on sent que l'appareil n'est plus, je vois, efficace ou en tout cas, hem, Ne on suffit sent qu'il y pas. a des gênes, il faut retourner, je vois, voir le pneumologue pour réajuster la machine et puis, je vois, il y a une je sais pas si ça existe, en tout cas, comme une rééducation, neuronale. Tu vois, d'aller, je sais pas, je vois comme, alors je sais pas si c'est un type d'expérimentation, mais comme des lunettes qui seraient branchées avec, au niveau respiratoire et comme des électrodes, tu sais, qu'on viendrait brancher au-dessus du cerveau pour aller restimuler, en fait. D'accord. Un appareillage qui stimulerait ces zones-là, Ouais, pour éviter d'avoir, on va dire, ce gros appareil, avec, ça serait alors ça serait pas pour remplacer, enfin, au bout d'un moment, oui, mais j'ai l'impression qu'on pourrait avec comme un appareillage sur le nez et sur les yeux pour aller, et mettre des capteurs sur la tête. pour C'est ce que je restimuler, vois. recréer, Oui, le temps que ça restimuler s en fait, les réflexes, respiratoires. le temps que on va dire que Mmh, le corps le remette en programmation naturelle et ouais, mais ça, c'est pour des personnes, tu vois, qui ont pas d'autres, alternative. facteurs parce que, Ah, si tu veux, il y a des personnes qui font ce que je vois des apnées du sommeil en étant minces. Et du coup, c'est un dysfonctionnement, purement, on va dire, neuronal quelque part mmh. et je vois, ils comprennent pas exactement ce qui se passe et par contre, tu as des personnes qui sont, heu, fortes, obèses même et du coup, le je vois, c'est une problématique circulatoire et au bout d'un moment, en position allongée, le corps relâche et c'est ça, en fait. Au bout d'un moment, le corps a du mal à de plus en plus pomper, à respirer et du coup, ses réflexes, diminuent, en fait D'accord. et là, c'est vraiment, hem, je vois, tu vois, une personne, obèse qui est appareillée et je vois, va perdre du poids et parce qu'il va y avoir cette décharge, le corps va reprendre, son fonctionnement, en fait, Mmh. et il va y avoir la place, tu vois? Ça va mais c'est des personnes, tu vois, il y a le sas, voilà, c'est ces appareils qui vont être installés la nuit et elles vont avoir des troubles respiratoires, nocturnes, mais elles ont aussi de l'essoufflement la journée, il faut pas croire la Ouais. journée. Elles aussi, alors c'est pas appelé de l'apnée, mais en tout cas, il y a de l'essoufflement. Il y Ouais, a un ouais, il y en a dysfonctionnement, même qui sont appareillés même pulmonaire. la journée, hein. Bah, quand c'est trop grave, Mmh. mais c'est pas que des personnes qui sont obèses, il y a des personnes, je vois, qui souffrent de problèmes pulmonaires autres et qui sont appareillées la journée et qui ont besoin d'oxygénation. Et parce que là, il n'y a pas un problème neuronal, il y a un problème de, pulmonaire. En tout cas, je vois des personnes qui ont eu soit des nécroses pulmonaires ou des ablations au niveau des poumons. Enfin, il y a autre chose derrière.
Là, l'apnée du sommeil, il y a vraiment, au bout d'un moment, une problématique, neuronale. Mmh. Si c'est, l'origine primaire. Parce que si l'origine primaire, voilà, est l'obésité, c'est différent. Alors Anne-Julie, est-ce que tu as d'autres informations importantes concernant, l'apnée du sommeil? Est-ce que tu as des conseils? Non, parce que je regarde même au niveau ésotérique et je vois pas D'ac de facteur ésotérique dedans. mmh, OK. Alors tu fermes cette thématique Anne-Julie, tu la fermes, tu t'en déconnectes Oh! et maintenant tu vas aller à mon 3 sur les ronflements. 1, 2 et 3. Ouais. Est-ce que tu as déjà des infos? Parle plus fort, je t'entends pas. Est-ce que tu as déjà des premières informations concernant les ronflements? Moi, je vois plein de d'hommes et de femmes aussi Oui, avec, on va dire des volumes sonores, différents. différents. Oui, C'est quoi qui déclenche ces ronflements Anne-Julie? j'ai plusieurs facteurs. Oui, je comprends. Dis-moi. Je t'entends pas, Dis-moi c'est pas quel assez fort. dis-moi quel facteur tu as? Oh, il y en a plein. Je vois une mauvaise position, on retourne sur une mauvaise position, trachée, une mauvaise, même respiration au niveau, cloison nasale ou de la mâchoire suivant comment respirent, les gens quand, ils s'endorment et du coup, si tu vois ça bloque, l'air bloque et ben, du coup, ça va faire un espèce de sifflement où ça va venir racler en fait dans je vois les cordes, vocales qui vibrent si, la personne s'endort avec la bouche ouverte. Hem, Ça, c'est vraiment des facteurs, physiologiques purs, pas la Oui. structure. Mmh. Hem, Ce que je perçois aussi, c'est des il y a des choses aussi qui créent, le ronflement. C'est je vois comme des remontées gastriques. Tu vois, ça vient faire une espèce de glaire et qui reste et ça aussi et soit chez des personnes qui font de l'acidité, permanente, qui ont ces reflux gastriques, soit, en fonction de ce qu'elles ont consommé avant. Ça peut être l'alcool, hem, du coup ça ouais, ça vient jouer dessus. L'alcool, j'ai les produits laitiers aussi D'accord. et Pour certaines personnes. ouais, une grande partie. Est-ce que tu vois autre chose? J'observe. Ouais, moi, je vois vraiment, après j'ai le surpoids, mais même des personnes, qui s'endorment et je vois un un mauvais positionnement, ouais. Si tu as pas de question de surpoids, de remontée Mmh. gastrique, de, de consommation, de produits laitiers ou d'alcool, Mmh. heu je vois si soit un problème de cloison ou ouais, j'ai à nouveau, tu vois, la trachée et même la mâchoire avec un mauvais positionnement de la langue et ça crée, en fait, je et c'est ça qui crée les ronflements. D'accord. Et pourquoi Julie, quand on est jeune, en général, hein, je m'entends en général, pourquoi c'est en prenant de l'âge qu'on se met à ronfler, en avançant dans les années? Il y a quoi qui change? Moi, je vois beaucoup d'enfants qui ronflent, hein, la nuit et qui font des bruits. Après, le volume n'est pas aussi fort. Ah bah, tu m'étonnes.
Après, tu vois, il y a aussi, ce que je viens de voir, la cigarette vient faire quelque chose de huileux, d'épais qui viennent, obstruer les bronches, en fait. Il y a pas Je voyais surtout l'acidité gastrique, mais je vois de la mucosité. Les gens qui ont beaucoup de mucosité, d'humidité qui remonte même à partir des bronches. Ça crée comme un dépôt et du coup, ce dépôt, quand la personne va respirer, surtout par la bouche et puis par le nez, ça va venir en fait bouger et comme ça bouge, ça fait vibrer les cordes vocales encore plus. D'accord. Ça vient Ouais, ça fait caisse de résonance, hein, de toute façon. Oui. Et c'est un peu comme l'apnée du sommeil, ça se déclenche qu'en phase de relâchement du corps. Alors, je l'ai sur toutes les phases, dès l'endormissement. À partir du moment où le corps passe en veille, parce que je vois des personnes qui ronflent dès la phase de l'endormissement et la phase de sommeil léger. Ouais. Et que la personne commence un petit peu à détendre le corps et ne plus avoir une certaine, heu, maîtrise de la position je vois le cou, tu vois, qui bascule en arrière. D'accord. Est-ce qu'il y aurait des positions qui pourraient améliorer? Admettons dormir sans oreiller, je sais pas, par exemple. Non, je vois que c'est pas très bon non plus. Parce que dormir, en fait, si c'est une position, ce que je perçois, les personnes qui dorment sans oreiller, il y a pas de relâchement des cervicales. Je vois en fait le corps, la tête et les cervicales en fait qui vont faire un arc comme ça. Mmh. Et du coup, ça va pas détendre, ça va laisser cette tension dans les cervicales et du coup, ça crée toujours de la douleur. Hem, Ce que je vois en fait, c'est, pour avoir les cervicales bien détendues, je vois un oreiller, mais en fait, tout le monde n'a pas besoin de la même épaisseur d'oreiller. En fait, la largeur de ta nuque, en fait, il faudrait que ta nuque, elle soit droite, linéaire et c'est Mmh. ça qui fait que ça sera bien détendu et pourra bien soulager tes cervicales pour dormir. Il faut que, heu, cette hauteur, elle vienne combler et la hauteur, alors je sais pas, je vois quelqu'un qui a mesuré la hauteur de tes cervicales, et Pour du voir coup la l'épaisseur. pour voir l'épaisseur dont tu aurais besoin, c'est de mesurer la longueur de ton épaule jusqu'à la base de ta nuque et ça correspond en fait à la hauteur dont tu aurais besoin pour bien dormir D'accord, sous la tête. OK. Ni plus ni moins, c'est ça. Et parmi toutes ces choses, Anne-Julie, qui existent, parce qu'il y a des tas de choses qu'on voit un peu de nos jours, soi-disant, efficaces, anti-ronflement et tout. Parmi, on va dire, toutes ces choses proposées, est-ce que tu vois qu'il y aurait quelque chose qui sortirait un peu quand même, du lot, qui, pourrait être quand même assez efficace? Ça va dépendre de pourquoi tu ronfles. Si Mmh. c'est l'alcool, si c'est, de la mucosité, due à de la cigarette, si c'est dû, à du surpoids, aux produits laitiers, heu, si c'est dû à un mauvais positionnement, D'accord. faut voilà. Alors est-ce que tu vois autre chose d'important concernant les ronflements? Est-ce que tu aurais des conseils? Des choses qu'on aurait pu omettre, observer? Je Comme je te dis, je vois vraiment ces facteurs Ouais. et et je vois que pour bien dormir, soit tu as des personnes en fait, après chacun dort bien en fonction, de comment ils se sentent. Tu as des personnes qui vont dormir tout le temps sur le ventre, mais ce que je vois sur les personnes qui dorment sur le ventre, c'est qu'elles ont tout le temps les cervicales, qui se tordent dans un sens ou dans Mmh. l'autre. Hem,
C'est presque qu'il faudrait, tu sais, pouvoir dormir avec, un trou ou en tout cas essayer de créer un système pour que, la tout reste dans l'axe et dormir sur le ventre, je vois, c'est pas la meilleure des positions parce que tout se Ouais, alors faudrait une table de massage avec un trou. c'est ça ou alors, hem, ce que je vois, c'est comme dormir à califourchon, tu sais, sur pas un édredon, un truc, un oreiller très long, Mmh. rond, un traversin. Traversin. Comme dormir par-dessus et en fait, tu vois, laisser, tu vois, le traversin jusque-là et avoir la tête qui repose sur quelque chose ou rouler une couverture, tu vois? Pas évident. Non, mais c'est pas la meilleure des positions. C'est tout comme, ce que je vois, ce monsieur. Je vois toujours ce monsieur, d'un certain âge, hem, qui explique comment dormir et il explique qu'il faut pas trop dormir sur le côté gauche parce qu'on vient écraser le cœur. Il faut pas dormir sur le côté gauche, c'est mieux de dormir sur le côté droit ou à plat. Alors Heu, que la plupart des médecins conseillent en médecine de dormir à gauche côté cœur. non, là, il dit ça comprime. Il dit: «C'est bien côté, sur le côté droit», mais il dit: «Dans tous les cas, si on dort sur le côté, c'est d'avoir cet oreiller sous la tête» et je le vois pour bien détendre les cervicales. Il voit pour aussi pour parce que quand on dort sur le côté, il dit: «Le corps, il va être posé et il va avoir tendance à s'enrouler, en fait et du coup, ça tire tout le corps et c'est pas bon». Il dit: «Faudrait, pouvoir, surélever le bras, en fait, dormir avec quelque chose qui cale derrière pour pas que le corps, puisse trop bouger Mmh. et en fait, caler le bras devant pour qu'il vienne se poser comme ça et du coup, ça permet d'avoir une position naturelle et pas à l'intérieur», il montre et il montre aussi, c'est pareil pour, la jambe. Parce que si la jambe, est trop posée et du coup rentre à l'intérieur, ça va tirer sur la colonne vertébrale et tous les nerfs et c'est encore plus douloureux. Il dit que, par exemple, les personnes qui souffrent de sciatique, de lombalgie, elle dit même ça peut les aider et de mettre un coussin entre les jambes, D'accord. assez haut pour enfin assez haut, pour que justement ça vienne à hauteur et du coup ça permet de relâcher en fait, de vraiment détendre. OK. Avec la jambe un peu pliée parce que ça fait une position un peu fœtale OK. et ça, il dit: «Ça, c'est une bonne position pour rester dans l'axe et tout détendre». Après, c'est vrai qu'on contrôle pas forcément nos positionnements quand on dort, hein. Moi, je gigote comme, une puce sur le dos d'un chien. Je brasse le lit Il et il y a montre des que si personnes tu te qui fais ronflent et qui dorment très bien, Julie, hein. Ils se plaignent pas d'avoir un mauvais sommeil, hein. Ronflement ne veut pas dire mauvais sommeil, non, forcément. non, non, c'est la personne à côté qui a un mauvais sommeil. Oui, je sais ce que c'est, j'ai connu ça, une Julie. Je suis pour le chacun son lit, chacun sa chambre. Et encore, je vois même des personnes qui éloignent les chambres parce que tu as des ronflements qui sont tellement puissants que Ah, mais il y en a, c'est tu as l'impression d'avoir un phacochère ou un tracteur dans la maison, hein. j'ai connu. Tu as connu? Ouais. Il y en a, moi j'ai connu des personnes comme ça, hein, comme tu dis, hein, faudrait presque les mettre au deuxième étage, hein. OK. Donc parmi, on va dire, tous ces trucs, ils vendent aussi des trucs, tu sais, qu'on met au niveau du nez, tout ça, c'est pas plus efficace que ça. Tout dépend d'où vient la problématique. Eh oui, toujours pareil. Toujours essayer d'identifier avant la problématique. Mmh. OK, Anne-Julie. Bien, eh beh, nous allons te remercier pour toutes ces informations ramenées, Anne-Julie, et je vais te faire revenir. Alors maintenant, je voudrais maintenant que tu ailles voir le bruxisme.
C'est ce que je te disais tout à l'heure. Alors, justement, on va s'y intéresser un peu plus quand même à ce bruxisme. Qu'est-ce qui se passe vraiment qui, déjà d'un plan de vue purement physique? C'est uniquement, purement physique. Je vois des mâches en fait, ça va dépendre, ça va être une source de stress et ça vient souvent dans la période de phase d'endormissement et surtout de sommeil léger, où les personnes vont s'endormir avec, cette pression des dents et de temps en temps, il y a besoin de relâcher donc je vois les dents qui vont se frotter l'une à l'autre. Hem et du coup, ouais, c'est la mâchoire très, très serrée, très des douleurs, à les relâcher. Ça peut entraîner à force, je vois des mâchoires en fait, quand le corps, il va garder l'information, même la journée et du coup, je vois des personnes qui même, la journée, au bout d'un moment, en fait, la mâchoire ne va pas être en place correctement. Je vois quelque chose qui est pas, ouais, qui est pas en place. Je sais pas comment dire Oui, ça ça finit et par décaler la mâchoire. ouais, Et il y a forcément de toute façon quelque chose un facteur de stress dans le bruxisme. ouais, une émotion et après, ce que je perçois aussi certaines, je sais pas pourquoi, je vois de l'inflammation du corps qui remonte par Candide albicans, je le vois présent au niveau de la bouche. Et qui déclencherait ce bruxisme. En tout cas, un état inflammatoire, ouais et une réponse, cette réponse, ouais, dans la bouche. Mais je vois surtout, du stress et quelque chose au niveau émotionnel et des personnes qui sont profondément qui ont un fond anxieux et stressé vont avoir la mâchoire très, très serrée et après c'est quelque chose qui va si c'est pas remis correctement, s'il y a pas eu un travail au niveau de la mâchoire dans le physique, je vois c'est quelque chose comme une empreinte qui va rester, un mode de fonctionnement. Comme un tic en fait la journée si tu veux Oui. et j'ai aussi, Candide albicans qui revient.